Салам, достор. Бүгін 2019 жылдың 6 октябрі. Біз Рио мұна базарындағы япошкалардың балаларын біліп береміз. Балалар қанша отады? Анықтан көңілді экранға бұрыңыздар. Біз көрсетуімді башталы. Тойота Виш. Жылы 2004. Объем 1.8. Коробка автомат. Передний привод. 6500 доллар, 0,405, 49, 18, 16. Хоу на степфугон спава, жалейки минуч, объем 2, 7500 доллар, 0,409, 0,145. Тойота Алтеза, жылы 2001, екі объем, 3500 доллар, 0,406, 56, 66, 57. Honda Inspire, жылы 2003, 3 куб, 0,500, 97, 58, 69. Проверу без вложения. Honda Stepway Spada, жылы 2003, 2 объем, 7000 доллар, 0,407, 90, 67, 87. Honda Stream, жылы 2002, объем 1.7, пробег оригинал, расход 7.8. Это экономичный деп жазып тұр. Бұл унаның иесі жанында тұрады, азыр сөйлештік. Бұл отырған басы 4.2 деп, 0,706, 15,66, 11. Тойота Ист, жылы 2002, объем 1.3, 4100 доллар, 779, 09, 09, 16. Тойота Ист, жанында тұрған Тойота Вишті көрсетеміз. Коробка автомат. Жылы 2004, объем 1.8, 5600 доллар, 0,552, 90, 60, 30. Honda Fit, жылы 2003, объем 1.3, 4500 доллар, 0,402, 38, 38, 38. Honda Stepway RF 3, жылы 2002, екі объем. 5800 доллар, 0,402, 38, 38, 38.
Эстейт деп койгом. Honda STP мен спаннан көрсөтөбүз. Жылы 2004 абыйым. Автозавод бар деп. $7,200. Мен жатырмын 9, 58, 66, 66. Toyota Camry, жылы 2004. Объем 2.4, без вложения. 0,409, 96, 77, 0,7. Газ, бензин, 4-й поколение газдағы установка болған. Қошымша мағлұмат айта кетсек, бұл мынаның иесі бірінші қазақ екен. Япониядан келгеннен бері өзім қараймын дейді. Еш жерінде көз ұрына ұрылған жері жоқ дейді. Таза. Басы $7,500. Правиру таза камрыны издегендер болса көріңіздер. Honda Odyssey, жылы 2002, 2003 объем, коробка автомат, $4,700, 0,702, 65, 14, 47. Honda Accord, жылы 2003, объем 2.4. Кузовында бір де жерінде ұрылған, жасалған жері жоқ екен. Таза Honda Accord іздегендер болса, көріңіздер, 217,000 пробег жүрген километр. 0,409, 93, 23, 95. Toyota Ipsum, жылы 2002. 233,000 пробег жүрген коробка автомат. 2.4 объем. $5,800. Без вложения. Ешқандай такси болған емес деп. 553, 41, 16, 17. Honda Fit, жылы 2003, объем 1.3, $3,950, 0,407, 20, 99, 99. Honda Odyssey, жылы 2001, 2.3 объем, газ, бензин, $4,900, 0,402, 89, 57, 18. Honda Civic, жылы 2002, объем 1.5. $4,680, 0,559, 9,886. Урматтуу биздин каналыбыздын көрөрмандары, урматтуу мекендештер, биздин бул чыгарышыбыз аягына чыкты.
Видеолар жаққан болса, сөз түрде лайк басып қойыңыздар. Біз кейінге чыгарылышты уланталы.